aias ja õues ei lõpe kunagi ära, seda hoolimata hooajast. Kõige mugavam on töid teha, kui on olemas korralik tehnika, mida saab kasutada. Vihuri Agrile on töövahendid pakkuda seinast seina. Sabo on tegelikult Saksamaal väga tuntud bränd, aga Eestis alustasime siis meie temaga umbes aastakene tagasi. Ja Sabol on siis kogu selline suurem valik siis aku tööriistasid koju. Hakkame siit murunidukest, pärast räägime siis väiksematest seadmetest ja ka väga korralikud muruõhutajad. Et võibolla räägikski sellest muruõhutajast ka, et paljud inimesed võibolla ei tea, mida tähendab muruõhutamine. Et muru siis õhutatakse ühe kuni kahe sentimeetri sügavuselt. Teeb siis tema sellised väiksed triibud siia muru peale. Seal on siis 15 ketastal ja need 15 ketast teevadki sellised väiksed soonekesed sinna sisse. Vesi, õhk, päike saab murule palju paremini ligi ja seda võiks teha siis vähemalt aastas kaks korda, ehk kevadel ja sügisel. Ehk ka nüüd siis praegu? Ehk ka nüüd hakkab tegelikult jälle hooaeg peale. Hästi paljud seadmed täna on akkude peal. Akkud on väga pika siis kasutusajaga. Näiteks see samane muruniiduk siin võib siis töödata umbes 45 minutit, väiksemale grundile täiesti piisav ja seda ütleme siis kuskil 750 ruutu, et omas kogemuses. Külge käib tal siis üks akku. Akkud on siis nii suured, 6 amprised ja piisava mahutavusega. Ja see üks sama akku käib siis kõikidele nendele akkuseadmetele. Täpselt sama tuttav akku, mida me ennem siis vaatasime, on siis meil ketsael. 350 latt on tal küljes, käib siis eraldi talle siis ketti õli ja hästi lihtne mugav kasutada. Kerge, saab ka naisterahvas selle väikse oksa ära saagida. Siis on varsti jälle kindlasti tulemas lehepuhur. Ehk siis võimalik lehti puhuda, oma tänavakivi puhastada, murust, tolmust, mis muud. Siis on ka hekkikäärid. Võtan siit selle sama akku. Panen ka hekkikääridele kohe külge. Hekkikäärid võtab täitsa sellist suuremat oksa siin ka, et krõpsi on läinud. Ja teine asi, mis on hea, ühe nupu liigutusega siis liigutatav, ehk siis sa saad hoida teda kas nii või nii. Ja ohutuslüliti on siis mitmelt poolt haaratav, et ei pea käsi ainult ühes kindlas asendis olema. Ja lõpuks siis trimmer, täpselt sama akkuga, kahe käe trimmer. Hea hoida, käib tal siis veel traks kaasa, saate siia mõnusult puusa peale endal panna. Täpselt sama akku pealt töötab. Ja siia on võimalus, tal võibolla kaasas on tegelikult on siis jõffi pea ja ka ketas, millega siis suuremaid oksusid ja võsa kõike võtta. Vihuri Agri sai enam tuntuks ikka suuremate masinate ja hooldustehnika hooldaja ja müüjana. Ille meie enda nii-öelda Vihuri Grupi toode lausa Soomes on tehas, Põhjamaades väga hinnatud, Kanadas on neid masinaid palju ja ka Eestis on neid kümneid ja kümneid siin kasutuses. Kes siin Tallinna linnaski elavad näiteks, ma arvan, et on kõigile silma jäänud selline tore lumekoristusmasin. On ta ainult lumekoristus või tegelikult saab teda ikkagi panna erinevaid asju tegema või millised funktsioone ta üldse võimaldab? Jah, et see Ville eripära just ongi see, et ta on täiesti universaalne masin. See tõttu ta ongi sellise erilise kujuga ja siin on isegi näha teda tegelikult koguva tänava harjaga, aga taga on tal näiteks üldse liivapuistur. Ehk ideaalis, see ei ole nüüd selline õige kombo tal. Siin peaks siis tegelikult ees olema lumesahk, lumefrees, midagi sellist, siis on puistur järel. Aga me panime, et oleks rohkem näidata tehnika, et lisaks saab panna niidukid ette siia, saab panna surveveepesuri pesuripaagi talle taha näiteks pesta märke, mis iganes. Käib korv tõstuk talle taha 9 meetrine, saab, ma ei tea, lambi pirne vahetada, kuusele panna tähekest raepäeva platsis. Et kõige selle jaoks on ta mõeldud ja ta ongi selline keskkonna munitsipaalmasin ja siin on meil väljas siis kõige populaarsem Ville 4. seeria mudel, mis on siis enim müüdud suurus. Neid on tegelikult veel 5 mudelid, 2 väiksemalt, 2 suuremat. Lisaks siis selle Sabo akutehnikale on meil ka tegelikult nii kodukasutusse murutehnikat kui ka profikasutusse. Siis niidukeid ja erinevaid seadmeid ja loomulikult on ka sellised kastiga praktilised masinad, skeitorid, millega saab siis nii-öelda jahimees saab sõita või saab ka põllumees vedada, mis iganes asju on vaja vedada põllule ja need on ka näiteks meil päästeametil on need spetsiaalse tehnikaga siis rasketes kohtades metsatulekahjude kusutamiseks kasutusel, et on universaalsed masinad täiesti. Järgmisel nädala saates saame teile näidata Vihuri Agri müüdavad traktorite Mercedest, aga ka seda, mis moel oleks võimalik töökoht soojas hoida.